pini herangke doan domhan choro lo ninga klong pen asi pini kepa herangke mate press bit pini ke doge jasemet ke exam ke conduct aputha lasi exam padode dat pu pena tum kaning je jodo lasi bangso putha aposi exam ke conduct lo 13 pen 15 nang bo lasi exam ke tang pamilo la penon ke regular lo la penon ke exam ke conduct ji ka velu lasi non up to date pusi kunang po lasi lada penaan social media long nang ke tok do lo asana nang ke tok do lo exam padode peni paputhak sita lasu exam ke padode re ke isi technical bisa akesik sak do kok lo lasi la bangke sita itip ako dopo pu isa best no bhan form fill up job ad lo ako hala dag isi technical issue nang do ko mat inton do ko la se hala so cherai lo sita chingwai chingsai pen university authority to ben chingwai chingsai pen amasi election of hile padona po MP election of hit amasi MP election of hit ke padona ko chingwai eda phit ang so prang bangke asona sonang tok lo asona sonang klang lo ka mane phit exam ke do ta la he pot pu ke khali exam mangi timely pen la so pot la sidak correspondent do bo la si lalo la si ke chengsi la sing non exam nang ke tok dun sat lang nang kang ni do na tum phansi ja semet choro lo athe almost 100% attendance mane nang pidun lap ateng lo la si ladak kachuru nang kok kachuru ingtung du ba bangka la han lo laan a confusion ka angbong mane exam ma puthak asona sonang ke tok dun asona so ke do laso an pen sita nang e dodun pen exam aning nang chepat hi dun pen laso na exam nang e tok dun aso posila tuman churu nang kok lo lasi latum ka dogowe mesen ing samjin pen satumian exam jut lo krege thom kre po apen anona phong a student do o join ni si school hum ni long do nang kok boys high school long do lo high secondary dipu government boys high secondary school pen girls high secondary boys high school long tat en lab lo room do na be an ma girls high school long tat do lab lo lasi mo pen nang than lo attendance almost 100% lasi choro lo songbong pen invigilator nang do dun jasemet karbi language teacher pen karbi medium school karbi medium teacher semansi chuning ri la alang li tumta nang cepat dug nun lo la tumta bang khoi se se nang cepat dug no silang tum hanta milini nang rong pen choro lo ka choro nang ko ka thega la han lo mo pen la exam nang kan ni dun invigilator tum hanta la an mane ketok ang bong ta nang aning nang chi the pen la si nang ingni dun lo la pen na song bong ha admit card original duplicate pun nang card kaning je tum da dolo sita la hai bang ke pache thang thap lo ahok lo ladak isi bang registration bang der chat lo sita registration ta timely la result ahut sing la sa dora pet po result ateng basi result nang declare po thang problem avelo la sila ta nang le rok po la sila ta isi paklar lo la pen isi bang ke la han lo nili non pini exam a join ni pen sikang ni lo la pen nili non next bang mani manale nang tokon tham nang puthap sita nili tum ke press ni ke dode athe pe poloma lagi isi prestigious isi in university pin pen la si na hok sita lai social media na ni ke do thap pen bang ke ni tum ke lai ke ini tunde athe lai ke isi dignified university pina amana peng hetan non la dak posita la si lahlo la si nona bang ke la exam ta hok lo ingni der lo sita kadogowe la si kedera yoni nilita ningduk lo la si student no manda la si ningduk lo dia cho hang lo ke der pot sita nili der le ke chokchi pu bang nili ta chi pu un e le ke athe nili ta chi krong tre athe dak technical la jaga problem nang do o sita ajan mo la solve lo sita mo phidu la bang avelo non bang regular lo
lapen isi kapat klar kang tung bang ke ladak laso institute ke lake university po wapista self finance lasi purely private pula puda da chaw pudet kali lage private pina lapen isi nang klang lo councilor sor ke cheng hud nang rap dun lo ningkan si 5 lakhs ang pilo aphi nang papat lo 10 lakhs ang pilo aphi 15 ke non bang ke nang pawet lo lata nang pipedel lo lage council ben abi totally abi non ta pining da budget long abi lapen isi lahai office study materials aphan pura ningkan hini dolo FS ke long posita physical payment long le check bang long le that lasinon puthot nili council authority dumhan application ponsi budget long pining ta pave data pot la so positioning readam lo amasi supplementary budget long ponpo mama thap ponpo lo chu pado de ke do thap pon thu the sita puthot ne chupudam thulo masi to next bang ke nang thapi ponpo lasi ining thelo councilor sor puthot nang chera banthu popusi athe laso institute ke isi pudamlo pulong te kirengya phana ki siksak du kopi poloma kecheng ko ga niliga prang ko sonma kaningya ting sin non tala dam du student ke kecheng ko KLT pen KMT atum student latum ka charlie admission doji mola tum tanglo te student ke drastically it will come down nila so hormu bang aprang ka je predict at puer la si mola sot ki sungi do la si pen isialam abang lo official secret ayo ni ajak details ke ne nang thanu ne setala dak ani si elong ni bang nang ketok do ko lo la expenditure ro puthat laga ho lo ningkan ko ne collection ge lage penang ge lilo sita ladak pen la official expenditure do angala song bong si angke kene office materials lo office expenditure do angala repairing ta lage abandoned building ki utang ki rulo danger pu la si major repairing bata ni ruwang do lo apen la hai coloring di lo la hai office pura kene lo angala ta keselam thap ni mi thang kene la ane mon bukali building PWD building division aphan tok si building division tum si estimate kaselam la si as per plan estimate si kaselam angke non office la hai ko on office materials ke nam ke cheng hut council ka atum nang rab dolo kang pu hut chair plicap dolo student tanong there are more than 160 chairs for student angke la hai study material dolo computer no la hai officer lo pipine ason la anlo la sa hok remuneration pilo lalo la pen ke isilam dakhan lo ajat expenditure pusta school college along ason si managing committee governing body poson si dhakta isi management committee do la si nilinuet pusita la ke decision enuni penang thetan ke la si hala dak cherai retik ke la si la ke kene pene cherai retik ke expenditure nilisita thetan ke nilita dengun ilake lahan lo la si kadong ko be la lo pendet ke isi